Ehk ja. Siis paus on ikkagi tähelepanuväärselt korralik, aga nüüd siis vile on kõlanud. Me oleme 2022. aasta karikafinaali alguses ja võiks ju arvata, et kuskil sinna kanti see pall võiks ka tulla. Proloff saliste pallidega, Proloff paneb palli mängu ja pääseb sealt löögile. Aga Kalju saab tuldud ja Maarin ja Paur mängisid hästi kokku. Subotin, põhimõtteliselt ka löögi koht, Subotin. Läheb veel üks nurgalöök. Aga ei. Aga. Nii. 90 jalgpalliminutit mängitud. Me oleme lisaaja ootuses. Siis võib olla veel. Ja nii palju võibolla on, et hetkel pooli ei vahetatud. Et Mosnikov ja lükkab ette Singatehile. Singateh päris värava peale minna ei saa. No on juures ja nüüd, kas nüüd? Ja kas nüüd? Ja tuleb. Tuleb penalti ära. Nii, lisaaeg oli mängitud 5 minutit ja tsipake peale. Merit saab siit kollase kaardi. Meie näeme seda olukorda õige pea kordusest. Ei ole ta sellega teps mitte rahul. Paidel ka siin vahetusmees, mis paneme aga teibis ja Marko Merits. Ja võtab ära, aga! Karikafinaal, mis on ikka karikafinaal! Vau! Näeme seda uuesti. No väga kehv penalti. Ja sellest survest on ka näha, et pigem Kalju jaoks natukene. Jällegi pall jõuab Mostikovi jala peale ja saab ette lükata Singate ja Marko Merits. Nii ja kõik samal ajal mäng käib edasi. Subotin läheb löögile rikoshetiga vahel. Markovic jala peale. Markovic! Kas tuleb siit? Päris hea pall sinna meeste summa, aga ja jätk on ka ja mehi on palju ja Luts lööb lõpuks. Ja Kuus jääb aktsioonis ja lõpuks pall jääb Paidele mööl. Ja sööt läheb teele. Siim Luts, pall vasaku peale. Luts tab leia! Oma! Siim Luts lööb 190 minutil Paide 1-0 ette ja nüüd oli ka Marko Merits võimetu. Ja näete seda. Kaitseliini peale. Ja tuli ikkagi ära, tuli. Näeme seda pettumust Kalju mängijate ja treenerite ilmetes, aga 1-0 on tõsiasi ja noh, ei ole midagi öelda, Paide on seda lisaaega tegelikult domineerinud. On otsinud esimesel 15 minutil jäi penalt löömata. Nii, Abisev uuesti valgasti Klaavan. Klaavan on kõige kõrgemal. Ja see on palju, hoia palli. Ettepoole, ikka ei saa, nüüd Elhile. Ja ongi kõik. Ja vaadake seda Paide rõõmu. Kas kapten Frolli kätte antud. Nii, nüüd siis minek meeskonna ette.